करना भगवत से नहीं तो उधर निकल। Sevdiğim kaçak baharım yüzüne boyandı gece, toprağıma düştü yağmur, ah süzüle süzüle. Ellerin tenimde ateş, korkular bir adım öte, dallarımdan geçti rüzgar, çığ düşüre düşüre. Bugün 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Hayallerinde sınır tanımayan çocukların 100. yılı kutlu olsun. C'est le temps de l'amour, le temps des copains et de l'aventure.